Manibulise bahlali, kubalulekile ubulela kodwa kubalulekile ubulela bahlali ku-SABC and nobulela kubantu base-South Africa ngongasabeli ikhwelo ebelibizwa ngaba ke Zuma's Party. Bebezama ufuna kwenziwe ingxolo ngento ngo-must-fall, Ramaphosa must fall. Izinto ezifamanqe bahlala kufunekanga sizisabele. I-West sibhizi gqithi thina into yoba kubekho abantu abanezithukuthezi abazawuvele baphume ezitratweni bahambe bekhwaza. Ndiyababona nangoku phaa bathenge igrosali eninzi, caba bakhona abantu bababrayibha ngokutya. Asinangxaki thina sibabukele, masibulele kakhulu bahlali into yokungaphumi kwenu niye kulaa nto. Bendijongile nalapha eTV, akhange ivele uziqonda, akhange ivele apha eTV. I thought into yoba ibizawuvezwa kuba bebesenza ingxolo, khange ivele. The problem ebantwini bakuthi xa ubacebisa abantu bakuthi abeva. Sithe uZuma wenza ilegacy yabantwana bakhe ngala MK, kuthiwa yi-MK party. uZuma wenza ilegacy yabantwana bakhe ngalaa nto, into yoba azathi nometha kutheni kuba niyambona mos into buphelile. Abantwana bakhe zebesheke benento babhizi ke abantu bakuthi balandelelana emveni koZuma. OZuma ohlala ebagxotha qho. Uzawuphinde uyambona uNhlamulo nangoku ebhizi engathi unento into yoba zi-temporal position eziya ntoni structure. Uzawugxothwa naye because naye mos uku-interim structure okwakhe uzawugxothwa. So masinibulele bahlali ngokungayisabeli lana. We can't support into efamanqe, into eyenziwa ngomsindo. Abantu banomsindo babhizi. Uziqonde bahlali ngelinye ixesha ukhe uyiqonde into bikhona na, kuba kandifuni bakrwada bahlali. Ungagxotha abantu abangaka yasebesepalamente uphinde uzoxoka into yoba bangene ngefestire. Kutheni le nto ungayiverifyi ilist yakho? Kutheni le nto bengakhange bayiverifye ilist? Siyathukwa ke bahlali xa kuthiwa le Zuma's Party is just a joke. Yijoke yabo le abadlalwa ngabo nguZuma. It's just a joke because ungasilisti epalamente ungayiverifyanga. Asikho dom kaloku, mabangasenzi dom. Aba bantu siyayazi bazayiphika nangoku. Khange bavume uvula uCapitec Bank, khange bavume ucontributa la 50%. Makangasikhathi uNhlamulo, asikho dom. Ngoku siyayazi oTony Engeni bayaya balile chap CEO yakwa-Transnet noNtontoni no-CEO base-Eskom bayaya pha because bane-deal and still uyaba-owa. Bahlali remember ndithe kuqala why uHlophe epha. uHlophe was impeached eyijaji yase-Western Cape because uZuma. So isiyo ndiyalimala nje ligama mani Motana CEO yase-Transnet was used by uZuma, under Zuma, wa-end up ephelelwa. I-CEO yakwa-Eskom, alibala naye igama layo, he was under Zuma, wa-end up ephelelwa. So kuZuma it is a payback time. So ke ngoku kodwa noko noZuma sometimes akanayo inhliziyo, akanayo
aba bantu baneemoto bathatha iimoto because kaloku bebepeya bakhawuleza bokwenza amatyala. Bazawuthini ngoku? Benze amatyala aba bantu beemoto, abanye nezindlu. 2 months down the line sebegxothwa. Ewayini kodwa abantu abajoyina laa pati, laa Zuma's party, hayi. Otherwise bahlali bendifuna ukwenza le vidiyo mfutshane nje ukunibulela ngongasabeli elaa khwelo belife amanqe. Bilikhwelo ela Ramaphosa must fall. Bacinga bakobani bona? Ramaphosa must fall because of banesigqurhu kuba abantu bayamthanda uRamaphosa. Bayamthanda uRamaphosa abantu. So ke bahlali, thank you. Ndiyabulela. Amandla.